بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا سهل إلا ما جعلت سهلا فاجعل الحزن سهلا إن شئت سهلا. Donc aujourd'hui on va faire l'exercice 5 page 153 مساعد. Donc راح نعرف les cycles. هذا ce sont des algues. هذا ce sont des exercices sous forme de cycle. Donc on va faire عندنا إن شاء الله نبدأ. Donc on va commencer كيتليريا ميلتيفيدا 1 هي هذه. هو هذا لو طال 1 هو كيتليريا ميلتيفيدا et Aglaozonia parvilla هو هذا. Donc ce sont des algues marines sur toutes les côtes françaises et en mer du Nord. Donc on a les algues ce sont des talophytes cryptogames. Ou les talophytes كنعرفوا عليها ce sont des plantes aquatiques إما marines ou dulcicoles. Donc هذه c'est une plante marine كتكون في l'Atlantique ou في la Méditerranée. Les lanières de Kittleria portent des touffes en poils. Les touffes en poils. Les lanières elles portent des touffes en poils 2 et 3. Donc les poils de zarab. Donc au milieu desquels on trouve des organes formant et libérant des cellules ciliées. Donc les deux structures qui libèrent des cellules ciliées. Certaines sont petites et nombreuses, les 5. D'autres sont plus grosses et moins nombreuses, qui sont volumineux par rapport à l'autre, qui sont moins nombreux. Ces cellules 4 et 5, donc sinus entre elles, quand on a de la structure 6. Donc, et leur union naît une Aglaozonia. Donc, l'union de ces deux cellules, après évolution, après développement et différenciation, donc, Aglaozonia. Aglaozonia produit également de nombreuses cellules ciliées, l'Iuma 8, Aglaozonia. À son tour, il produit des cellules ciliées, la structure 8, la cellule 8, qui se forme à partir d'une cellule dont le noyau se divise plusieurs fois, mais lors de la première division, il y a réduction chromatique. Donc, on a la réduction chromatique la première division, Aglaozonia. Après, il va subir des mitoses pour donner les structures 8, les cellules 8, cellules ciliées. Donc lors de il y a réduction chromatique, ces cellules ciliées donnent naissance à de nouveaux Kittleria. Les cellules qui ont de nouveaux Kittleria. بغيت غير نقول لكم واحد الحاجه اول ما تقراو ليكزيرسيس لان نحاولوا ليكستراكسيون لو ماكسيموم دو دوني نخرجوا اكبر قدر ممكن من المعطيات لان شي خطره الا قرينا ليكزيرسيس مزيان غادي نفهموا السؤال ولا فهمنا السؤال احنا جاوبنا نصف فهموا السؤال نصف الجواب. دونك غنجيو لي كيسيون هنايا اللي عندنا قال لك هنايا ديستانغي لي غاميت مال اي لي غاميت femelle chez Kittleria. Donc, هذه Kittleria وهذه Aglaozonia. هادو غير les systématiciens avant كانوا كيسحب لهم بأن هادو ce sont deux espèces différentes. ولكن هاد les deux espèces هنا راهم شكلين deux formes pour même espèce. شكلين لنفس النوع. هذه لأن علاش؟ Pourquoi? Parce que Aglaozonia كتعطي هاد لي سيليل وهاد لي سيليل هما اللي كيعطيونا Kittleria وكيتليريا كتعطينا هاد لي ستركتير هاد لي سيليل هاد لي سيلي كيسينيس كيعطيونا Aglaozonia. دونك رحنا كندورو في نفس النوع اللي هو لي ميلتيفيد. دونك غنجيو هنا لا بروميير كيسيون قالك ديستانغي لي غاميت مال اي فيميل. دونك سمو قلنا كيسكون ا دي ا بروبو دي غاميت. دونك لي غاميت مال لا بليبار دي طون لي غاميت مال كيكونوا دو بيتيت تاي alors que les gamètes femelles كيكونوا volumineux ou grande taille. كاين حالات اللي كتكون عندنا فيهم ليزوغامي كيكونوا عندهم ميم مورفولوجي اي ميم فورم بحال كلاميدوموناس. حنا شفنا دي ستركتور اللي فيهم لي غاميت مال بحال لي غاميت فيميل. هنا لا، هنا لي غاميت مال الاغلبيه لا بليبار دي طون لي غاميت مال كيكونوا دو بيتيت تاي و بلي نومبرو كو لي غاميت فيميل. دونك هادوما لا ستركتور 5 il y a le gamète mâle alors que la structure 4 la cellule 4 volumineuse qui est moins nombreux هما les gamètes femelles. عندنا هاد لي غاميت مال كيجيونا من هاد لا ستركتور اللي هي 5
هاد لا ستركتير 5 هما لي هاد لا ستركتير 3 بليتو 3 اكسكيزي موا كان غلط شي خطره دونك لا ستركتير 3 لا ستركتير 3 عطاتنا لي غاميت مال لا ستركتير 2 عطاتنا لي غاميت فيميل دونك هاد لي دو ستركتور كانوا عندنا هنا في هاد لو طال دونك هذا هو لو غاميتوفيت اوتوماتيكمون علاش لان قلنا لو غاميتوفيت لي برودوي دو غاميتوفيت هما لي غاميت اوتوماتيكمون كيعطينا لي غاميت كيكونوا فيه دي غاميتوسيست لان قلنا لي غاميتوسيست سو سون دي ستركتور بروبر aux algues donc كيكونوا فيه دي غاميتوسيست à l'intérieur duquel donc se fait la gamétogénèse donc à l'intérieur duquel كتكون عندنا la gamétogénèse la formation des gamètes باش كتعطينا هاد لي gamètes donc هذا هو لو gamète هذا لو gamétophyte هذا لو gamétophyte donc نمشيو la deuxième question donc situer la fécondation et la méiose dans le cycle de vie de cette algue donc la فين عندنا لا فيكونداسيون فين عندنا لا ميوز دونك لا فيكونداسيون عندنا هنايا علاش لان شنو هي لا فيكونداسيون قلنا هي لينيون دو دو غاميت مال اي فيميل قلنا هذا هو الغاميت مال وهذا هو الغاميت فيميل دونك لينيون دي سي دو غاميت كتعطينا دون نيسونس ا ان زيغوت هذيك لي زيغوت كتيفوليا كديفلوبا اي سو ديفيرونسي اي سو ديفلوب par des mitoses كتعطينا un nouveau individu لأن قلنا le départ des êtres vivants اللي عندهم يعني la fécondation هو l'œuf ولا le zygote donc هو le départ donc هنايا كتعطينا le développement de cet œuf كتعطينا un nouveau individu اللي هو Aglaozonia هاد Aglaozonia قال لك الى سي بي هنا كنخرجوا كنحاولوا نديروا l'extraction de maximum de données هنا قال لك هايا qui se forme à partir d'une cellule dont le noyau se divise plusieurs fois, mais lors de la première division, il y a réduction chromatique. Donc, où se trouve le lieu de la réduction chromatique ou Aglaozonia. Aglaozonia, la réduction chromatique. La structure 7, il y a la réduction chromatique. On a 6 بين 5 و 4 و 5 كتعندنا واحد لا فيزيون عطاتنا هاد لا ستركتير 6 هنا في لا ستركتير 6 عندنا لا فيكونداسيون دونك هنا لا فيكونداسيون هنا عندنا لا ريدكسيون كروماتيك هاد ابري لا ريدكسيون كروماتيك هادوك لي سيليل اي فون سيبير بليزيور ديفيزيون باش كيعطيونا هاد لي ستركتير سيليي 8 هنايا نشوفوا هنا سيتيي لا فيكونداسيون لا ميوز دون لو سيكل دو سيت الغ دونك هما هادو هنا عندنا لا فيكونداسيون وهنا عندنا لا ريدكسيون كروماتيك identifier le rôle de la cellule 8 et des algues Kittleria et Aglaozonia dans le cycle de vie de cette algue donc هنا هاد لا ستركتير 8 عطاتنا واحد لي سيليل سيليي هاد لي سيليل سيليي à eux seuls, ils ont donné un autre individu. Donc, هادو ما جاوناش من لا فيكونداسيون. Donc, c'est pas ما جاتناش من لا فيكونداسيون. Donc, شنو هو لو رول هادو سو سون بعدا دي سبور علاش؟ لأن لي سبور غير بار دي سامبل ميتوز كيعطيونا ان نوفو انديفيدي. دونك عندهم لو رول ديالهم هو لا ريبرودكسيون. دونك لو رول دي سبور عندهم ان رول ريبرودكتيف. عندهم ان رول دون لا ريبرودكسيون. Donc, ce sont des spores par des simples mitoses, on a un gamétophyte. Donc, Kittleria et Galkenaya identifier les rôles de la cellule 8, et des algues Kittleria et Aglaozonia dans le cycle de vie de cette algue. Donc, la structure 1, ou le tal 1, a des gamètes. Donc, il s'agit automatiquement de gamétophytes. علاش لان عطانا دي غاميت وكاينه انيون عطاتنا هاد لا ستركتور هاد السات اللي هو اغلاوزونيا عطانا دي سبور لان لي سبور غير بوحديتهم باغ دي سامبل ميتوز كيعطيونا ان نوفو انديفيدي دونك هذا سو سون دي سبور و لي سبور سو سون دي برودوي دي سبوروفيت لي سبور كيجيونا من لو سبوروفيت غير سا ديبون هادو الا كانوا جاو ابخي ميوز كيكونوا دي سبور ميوتيك ان كروموزوم دونك هنا دزنا من لا ديبلويدي لابلويدي دونك هنا كون الكروموزوم كيكون عنده لومولوج ديالو يعني ديبلويد كيدوز لابلويدي كل كروموزوم ما كيكونش عنده لومولوج ديالو دونك كندوزهم دوزين الان ها هو لو سيكل انا درت هنايا لو سيكل ديال كيتليريا ميلتيفيدا درت على حساب ابلوفاز و ديبلوفاز donc le cycle de vie de Kittleria miltifida donc هذه c'est la classe des Phaeophycées
لا كلاس دي فيوفيسي او فيكوفيسي هذه سيستماتيك غير اللي بغى يعرفها هذه من اضافه وصافي. دونك هذا كلاس دي فيوفيسي او فيكوفيسي بنادو سو سون دي زالغ بغين. علاش؟ لان عندنا 3 تيب دو دالغ. عندنا لي كلوروفيسي اللي الطحالب الخضراء، لي فيوفيسي الطحالب السمراء اللي هي هذه بحال فيكيستا هو كيدخل في الطحالب السمراء. وكاين لي غودوفيسي بحال الالغ اللي كنا شفنا اونتي تامنيون، ها هو اللي كان عندنا قبل هنايا، هادو طحالب حمراء. دونك هادو سو سون دي زالغ بغين. دونك لا كلاس دي فيوفيسي ou Phycophyssae, ordre Kittleria, famille Kittleriaceae, genre Kittleria, espèce, genre espèce, donc genre Kittleria, espèce Miltifida. Algues, ce sont des algues marines, Gunna. À dire de description, parle en forme de lame dressée, 10-20 cm de longueur, de hauteur, brun jaune, étroit à la base et qui s'élargit au sommet. Donc cycle de vie. À dire le cycle de vie. Dial Kittleria Miltifida, 2 Kittleria Miltifida. Donc, on a les gamétophytes. Les gamétophytes qui atteignent automatiquement les produits des gamétophytes sont les gamètes mâles et les gamètes femelles. Ils sont plus nombreux ou de petite taille, moins nombreux volumineux. Donc la fécondation l'union, il y a la fécondation l'union des deux gamètes, les canaux N chromosomes, atteignant le zygote deuxième chromosome. Donc là on a passé de l'haploïdie à la diploïdie. C'est le rôle de la fécondation, la fusion. La fusion, il y a un passage de l'haploïdie, la diploïdie, ou la naissance d'un nouveau individu à partir du zygote. Donc, on a le zygote, évolution du zygote, à agla, ozonia, parvila, sporophyte. Le sporophyte, deuxième chromosome. Donc, le sporophyte, la réduction chromatique. Le sporophyte, qui est agla, ozonia, on a donc, on a une réduction chromatique, ou la méiose, à des spores. Les spores un chromosome. Ce sont des spores méiotiques. Ce sont des spores méiotiques. On dit qu'on a un chromosome. Des spores, on les développe après des mitoses. On a Kittleria Miltifida, il y a le gamétophyte. في gamétophyte, هاد les gamétophytes هما اللي كيعطيونا le gamète mâle ولا gamète femelle. Donc هذه la fécondation. هذه la phase haploïde اللي درتها بالازرق ولا phase diploïde هي هذه اللي بالاحمر. Donc, il agit à qualifier le cycle. Donc, c'est un cycle digénétique. Il y a deux générations. Il y a le gamétophyte et le sporophyte. Il y a deux générations digénétiques hétéromorphes. Hétéromorphes. La morphologie du sporophyte, elle est différente de gamétophyte. Donc, hétéromorphe. Mais si isomorphe, il va lactica. Le sport, on ne différencier le gamétophyte du sporophyte. Non, à l'œil nu, on peut différencier le sporophyte du gamétophyte. Donc, c'est un cycle digénétique hétéromorphe, haplodiplophasique. Il y a la phase haploïde, ou la phase diploïde avec une codominance. Donc, c'est un cycle digénétique hétéromorphe, haplodiplophasique. هذا السيكل كيطيح في الامتحانات. المهم حاولوا تفهموه، راه ساهل ماشي صعيب. غير هنا اللي كاين شي شويه ديال الالتباس. كتشوفوا هنا واحد لا فورم وهنا واحد اون اوتر فورم، كتقولوا راه هادو راهم هنا دوز اسبيس. لا، هذا سيت اون سول اسبيس. من بعد لقاوها اون سول اسبيس لان الغاميتوفيت كيجينا من السبوروفيت والسبوروفيت كيجينا من الغاميتوفيت. وكل شيء راه ساهل، غير الا تبعتوا راكم غادي تفهموا. ساهل هادشي، ماشي شي حاجه صعيبه. وشكرا والله ولي التوفيق.